Recording in. ʻIo, ʻa ia ko e 1 Tesalonaika, mo 2 Tesalonaika. Sai, ʻoku ou fai nui atu mei heʻetau mape, pea te mou sio hake pē ko ʻetau mape ē. ʻA ia ko Masitōnia ē, ʻēlia ko ē, ʻAkeia ē, ʻa ia ko ʻAkeia tuʻu ai e siasi ʻo Kolinitō, ʻAtenisi, mo Senikelea. Ngaahi siasi ʻe tolu, naʻe fokotuʻu ʻe he ʻaposetolo ko Paula, tuʻu ʻi ʻAkeia. Ko e taimi kotoa pē ʻoku lau ai ki ʻAkeia, manatuʻi ko e ngaahi siasi ʻo ʻAkeia, ʻAtenisi, Kolinitō, Senikelea. Masitōnia ʻi ʻolunga ko ē, ngaahi siasi ʻo Masitōnia, ko Pelea, Tesalonaika, mo Filipai. Ko e siasi naʻe ʻalu atu fokotuʻu ko Filipai, manatuʻi naʻa nau ō mai ʻi hē ʻi Misia, pea nau mohe ʻa misi taʻalo mai tangata mei hē, Filipai pea nau kolosi leva ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ke mahino pē kia moutolu. Ko ʻetau talanoa ko ē ʻaho ni ki Tesalonaika. Manatuʻi naʻe ʻosi hono tuli hifo ʻa Paula mei Tesalonaika ki Pelea. Toe hifo mai kau Siu ko ē naʻa nau fakatangaʻi ʻa Paula ʻi Tesalonaika, toe tuli ʻa Paula mei Pelea, ʻo ʻomai leva ʻa Paula ki ʻAtenisi. Pea nofo ʻa Paula ʻi ʻAtenisi ʻo tali ai e haʻu ʻa Tīmote mo kinautolu mo e ongoongo mei Tesalonaika, te tau lave ki ai he talanoa ʻo e ʻaho ni. Pea ʻalu leva ʻa Paula mei ʻAtenisi ki Kolinitō ʻo nofo ai he taʻu ʻe taha māhina ʻe ono. Pea ko Kolinitō ia naʻa ne fai mei ai, lolotonga ʻene nofo ʻi Kolinitō, naʻa ne fai mei ai e ongo tohi ko eni Tesalonaika, foʻi taʻu ʻe taha māhina ono ko ia, naʻe aʻu atu e lipooti e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko he siasi ʻi Tesalonaika, pea fai e ʻuluaki tohi, pea lolotonga ʻene kei nofo ʻi Kolinitō, toe aʻu atu e lipooti ʻe taha talaange, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē ʻe nautolu tokua kuo ʻosi hokosia e ʻaho ʻo e ʻEiki, pea toe fai ʻe Paula e tohi hono ua. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ke mou maʻu pē, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau mape, ē? Ko e anga e tuʻu ʻetau mape. Ka tau sio leva ki he talanoa ʻo 1 Tesalonaika mo 2 Tesalonaika. Ko e talanoa ko ē ʻalu ʻa Paula ki Tesalonaika ʻoku hā ʻi he tohi Ngāue, vahe 17. ʻA ia ko e kotoa e ngaahi fononga fakamisinale ʻa Paula mo e puipuituʻa e ngaahi feituʻu naʻe ʻalu ai, ʻoku maʻu kātoa pē mei he tohi Ngāue. Kapau te ke fie kumi ki he puipuituʻa Kolinitō, ko e Ngāue vahe 18. Kau lau atu pē ki he konga ko eni veesi 1 ki he 9. Ko e nofo ia ko ē ʻa Paula ko ē ʻi Tesalonaika. Pea nau fou atu ʻi ʻAmifipoli mo ʻApolonia, ʻo nau hoko ki Tesalonaika, ʻa ia naʻe tuʻu ai ha falelotu ʻo e kakai Siu. Pea hū ki ai ʻa Paula hangē ko ʻene faʻa fai ʻo kau mo kinautolu, pea ko e Sāpate ʻe tolu naʻa ne fai fakakikihi mo kinautolu mei he Tohi Tapu, ʻo ne fakaʻuhinga mo fokotuʻu ʻo pehē, naʻe pau ke feia ʻa e Mīsaia, pea ke toetuʻu mei he pekia, mo eni foki. Ko eni ʻa e Mīsaia ko ia, ʻa Sīsū, ʻoku ou malangaʻaki kiate kimoutolu. Pea naʻe ʻi ai honau niʻihi naʻe tui, pea naʻe fakahoko kinautolu kia Paula mo Sailosi, pehē foki mo e fuʻu tokolahi ʻo e kau Kalisi kuo lotu faka-Siu, mo e tokotokolahi ʻo e kau fefine tuʻukimuʻa. Pea meheka ai ʻa e kau Siu, ʻo nau ʻave ha kau siana pauʻu naʻe tutuʻu noa pē he malaʻe fakatau, ʻo nau tānaki ha fuʻu kakai mo veuveuki ʻa e kolo, pea nau ʻohofia ʻa e ʻapi ʻo Sēsoni, ʻo nau kumi ʻa kinaua ke nau taki atu ki he fakataha ʻa kakai. Pea ʻi he ʻikai te nau ʻilo kinaua, naʻa nau toho ʻa Sēsoni mo e niʻihi ʻo e kāinga ki he kau pule kolo, ʻo nau kalanga, ko e kau siana ko ia ʻa ia kuo nau fakaangatuʻu ʻa māmani, kuo nau haʻu ki heni foki. Pea kuo fakaafe kinautolu ʻe Sēsoni, pea ko e kau siana ko ia ʻoku nau pae taku kotoa pē ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sisa, heʻenau pehē, ʻoku tuʻi ha taha kehe ko Sīsū tokua. Pea nau fakahohaʻa ʻa e kakai mo e kau pule kolo, heʻenau tala ha ngaahi meʻa pehē. Ko ia, naʻa nau ʻeke ha paʻanga talifaki meia Sēsoni mo e kāinga, ʻo nau toki tukuange kinautolu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko ia, ko e talanoa ia. Naʻe uike ʻe tolu e malanga ʻa Paula he falelotu ʻo haʻa Siu, sinakoke, uiui ia ko e hingoa ia e falelotu ko ē haʻa Siu, ʻi Tesalonaika, Sāpate ʻe tolu. Ko e kaveinga ʻene ngaahi malanga, ko e fakapapauʻi pē naʻe pau ke feia e Mīsaia, ʻene toetuʻu mei he pekia, pea ko e Mīsaia ko ia ko Sīsū ʻo Nāsaleti. ʻA ia ko ʻene feinga ke fakamahino kiate kinautolu, kuo ʻosi hoko mai e Mīsaia, pea naʻe pau ke ne pekia, pea naʻe pau ke ne toetuʻu mei he pekia, ko hono fakamoʻoni ia ko e Mīsaia ia. Naʻa ne malanga he taimi ʻaho, ko e poʻuli naʻa ne ngāue ke maʻu ha paʻanga tokoni ki heʻene nofo ko ē ʻi Tesalonaika, Koeʻuhi ke ʻoua naʻa mafasia e kāingalotu lolotonga ʻene malanga ʻaki e kosipeli. Tau ʻilo eni mei ʻAlo Tesalonaika vahe 2, veesi 9 mo e 10, he ʻoku ne pehē, mou manatuʻi, naʻa mau ngāue ko ē mo ʻemau fakafitafitaʻi naʻe fai, naʻa mau ngāue ʻaho mo e poʻuli. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻiloange kuo mau fakamafasia ki ha taha ʻo kimoutolu, lolotonga ʻemau malangaʻi atu ʻa e kosipeli, ʻa e kosipeli ʻo e ʻOtua, ko kimoutolu e fakamoʻoni, pea ko e ʻOtua foki, ki he māʻoniʻoni, mo e haohaoa, mo e taʻemele, ʻemau ʻulungaanga naʻe fai kiate kimoutolu ko e kakai ʻoku tui. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu naʻe siʻi ngāue ʻaho ngāue poʻuli ʻa e ʻaposetolo, ʻo pē naʻe lava pē ʻene kiʻi mohe, ʻene ngāue, koeʻuhi ke lava malanga ʻaki e kosipeli ki he kakai Tesalonaika. Naʻe tui kiate ia hanau niʻihi, ko e kau Kalisi kuo lotu faka-Siu. ʻA ia naʻe kakai Kalisi, naʻe kamu kinautolu ia ke nau hoko ko e kau Siu ʻo nau lotu faka-Siu. ʻA ia liliu kakai. Pea talamai mo e tokotokolahi ʻo e kau fefine tuʻukimuʻa. ʻA ia mahino ko e kau fefine tuʻukimuʻa, tuʻumālie, ʻo e siasi ko e sinakoke ʻo haʻa Siu, naʻa nau liliu, naʻa nau tafoki kinautolu tui kia Paula. Pea tuʻunga leva e meheka e kau Siu, tuku ke failotu foki eni ʻo haʻa Siu, meheka e kau Siu, nau langaʻi ʻa e fuʻu maveuveu e kolo, nau ʻohofi ʻapi ʻo Sēsoni. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe ko Sēsoni ko e hā, ka mahino pē ko e mahalo ko e taha e kau taki ko ē ʻo e ngaahi failotu haʻa Siu, naʻe foki e tangata hangē ha setuata fale, naʻa ne tokangaʻi ʻa e lotu ʻo e sinakoke, ʻe ngata ai ko ē naʻa ne ʻomi e ngaahi takainga tohi ko ē naʻe pau ke fai hono lau, ko e sinakoke naʻe lau ai e tohi ʻa Mōsese pea mo e tohi kau palōfita Sāpate kotoa pē. Nau ʻohofi ʻa Sēsoni, pea toho mo ia niʻihi e kāingalotu ki he pule kolo, he ko ʻenau ʻave ke fakamaauʻi ai. Nau tukuakiʻi ʻa Paula mo hono kau fononga, ko e kau siana ʻoku nau fakaangatuʻu ʻa māmani, pea ʻoku nau paetaku, ʻa ia ʻoku nau fakafisingaʻi, nau angatuʻu kotoa pē ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sisa, he nau pehē, ʻoku tuʻi ha taha kehe, ko Sīsū hono hingoa. Pea ko ia naʻe fakatangaʻi kinautolu, naʻa nau hola mei ai ki Pelea, ka naʻe aʻu atu pē ki ai e fakatanga lotu mei Tesalonaika, pea nau toe hola mei ai ki ʻAtenisi. Nau feingaʻi ko ē ke fakahaofi ʻa Paula, ʻa ia naʻa tau vakai foki ai, ʻetau sio ʻe, ʻikai mahalo ko e meʻa naʻa ku malanga ʻaki he siasi, sio ki he hola ko ē, hola taki ko ē, ʻa e kau ʻaposetolo, fakatangaʻi he kolo ko ē, hola ki he kolo ko ē. Ko e ka fakaʻilonga ʻa foʻi. E fakaʻilonga e kakai naʻe fekauʻi Sīsū ʻene kau ʻaposetolo ʻia Mātiu vahe 10 ke pehē, fakatangaʻi moutolu he kolo ko ē, mo hola ki he kolo ko ē, koeʻuhi he ʻikai ke fuoloa kuo hāʻele mai e ʻEiki. Ko e tohi ko eni naʻe hangē ko ʻeku lau ʻanenai, naʻe fai mei Kolinitō, nofo taʻu ʻe taha māhina ono ko ē ʻa Paula ai, ʻe fakafuofua ko e taʻu 50 pe 51 TS naʻe fai ai e tohi. Ko e ʻuhinga leva eni ʻo e tohi. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga lalahi ko eni ʻe ono ʻoku ou toʻo mai. Ko e ʻuhinga ʻuluaki, ke poupou ʻenau lotu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia kia Paula, ngaahi foki hono fakatangaʻi kinautolu pea hangē ʻoku mātuku kovi ʻenau nofo mo e kiʻi kāingalotu, ko e toki kamata hake pē. Ko ʻene tohi ke poupou ʻenau lotu. Koeʻuhi he kuo nau hoko ʻa e siasi ʻo Tesalonaika ko e faʻifaʻitakiʻanga lotu ki māmani kātoa, heʻenau tali fiefia e kosipeli, neongo naʻe hoko kiate kinautolu mo e fuʻu mamahi. Pea ʻoku nau kei kātaki pē ʻa e hokohoko atu hono fakatangaʻi kinautolu. ʻA ia naʻe ʻikai ke ʻosi e fakatanga ia. Naʻe ʻalu ʻa Paula ʻo nofo ʻi Kolinitō ʻo fanongo mai ʻoku kei fakatangaʻi pē siʻi kiʻi siasi ko eni ʻi Tesalonaika. ʻA ia, vahe ʻuluaki, veesi 6 mo e 7, kaeʻumaʻā foki naʻa mou hoko ko e kau faʻifaʻitaki kiate kimautolu pea mo e ʻEiki. He neongo naʻe hoko e folofola mo e fuʻu mamahi, ka naʻa mou tali fiefia pē, ko e fiefia tupu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia kuo mou hoko ai ko e faʻifaʻitakiʻanga kiate kinautolu kotoa pē ʻi Masitōnia mo ʻAkeia kuo lotu. ʻIo, ko kimoutolu kuo ongo mei ai e folofola ʻa e ʻEiki ki Masitōnia mo ʻAkeia, ʻo ʻikai ngata ai ka kuo pavake ʻa hoʻomou lotu ki he potu kotoa pē ʻo pehē ʻoku fai ki he ʻOtua. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻIkai ngata ai ka ko e vahe 2 veesi 14, ʻoku toe fakamahino ai pē ʻoku nau kei moʻua pē ʻi he fakatanga. Veesi 14, he vakai, naʻa mou hoko kāinga, ko e kau faʻifaʻitaki ki he ngaahi siasi ʻa e ʻOtua, ʻa e ngaahi siasi ʻi Siutea ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. He ʻoku tatau homou tautekovia ʻe homou kakai, pea mo kinautolu ʻe he kau Siu. ʻA ia, ko e meʻa naʻe hoko, ko e tohi ke poupou kinautolu ko e siʻi siasi naʻe fakatangaʻi. Naʻe fakatangaʻi heʻenau tali e kosipeli pea ʻoku kei hokohoko atu pē hono fakatangaʻi kinautolu. Ko hono ua, ko e tohi ke fakapapauʻi kiate kinautolu ʻa e tōʻonga maʻa ʻo e ngāue fakafaifekau ʻa Paula mo Sailosi naʻe fai ʻi honau lotolotonga. ʻA ia, mahino pē naʻe tukuakiʻi kovi ʻo pehē, ko e haʻu ʻa Paula ia ʻo fai ʻene ngāue ko e ʻai paʻanga. ʻI he ʻaho ni foki mou meaʻi, lahi ʻaupito e ngaahi kau faifekau ʻoku ongoongo kovi kosipeli. He ʻoku ʻalu atu e kau faifekau, tautefito kau faifekau Uēsiliana, ko e ō ia ki he ngaahi siasi fakakolo, ō ia ʻo langa fale, pea tuku e siasi ia kae ʻalu ia ʻo feinga paʻanga mai ke langa fale lotu. Sai pē langa fale kapau ko e meʻa ʻoku tuʻutuʻuni he talāsiti ʻo e kolo. Tuku e talāsiti ke nau ō nautolu ʻo kumi mai paʻanga, kae nofo e motuʻa faifekau ia ʻi he siasi ʻo fai hono fatongia, ko hono malangaʻi e folofola mo hono tauhi fakatauhisipi e siasi ʻo e ʻOtua. Kae kehe, naʻe fai e tukuakiʻi kovi pehē ʻo Paula, pehē ko ʻene ngāue, ko e ngāue sio paʻanga. Naʻe ʻuhinga ʻene tohi, ʻa ia ko e veesi 4 vahe 2, pea ko e veesi 4 ki he 10 ʻoku pehē: Ka ko e anga naʻa mau anga ʻaki ʻi homau sivi ʻe he ʻOtua, pea lelei ai kiate ia ke tuku kiate kimautolu ʻa e kosipeli, ko ia ia ʻoku mau lea ai ni. ʻOku ʻikai te mau fai ke mālieʻia ai ʻa e kakai, ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne sivi homau loto. ʻIo, ʻanefē haʻamau fai ha lea ko e fakalai? ʻOku mou ʻilo pē, pea ʻanefē haʻamau fai ha meʻa, ʻa ia ko e kofu pē ʻo haʻamau mānumanu? Ko e ʻOtua ē, ʻe fakamoʻoni ki ai. Pea ʻanefē haʻamau tangi ke fakahīkihikiʻi ʻe he kakai kimautolu, pe ʻe ha kakai kehe? Ka naʻe faingofua pē ʻemau fai fakaʻeiʻeiki, ʻe ko e kau ʻaposetolo ʻa Kalaisi. Kae kehe, naʻa mau ʻi homou lotolotonga ʻo angalelei pē, hangē tofu pē ha fefine toutama, ʻa ia ʻoku ne tauhi siʻene fānau ʻaʻana. Pehē ʻemau ʻofa ʻuʻuʻu kiate kimoutolu, naʻa mau fakaʻamu ke ʻatu ʻo ʻikai ko e kosipeli pē ʻa e ʻOtua, ka ko siʻemau moʻui foki, kae fēfē ʻene mou hoko ko homau ʻofaʻanga. He ʻoku mou manatu, ʻe kāinga, ʻemau fakaongosia mo ʻemau fakafitefitaʻa, naʻa mau malanga ʻaki e kosipeli ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, ka mau ngāue ʻi he ʻaho mo e pō kiate kimoutolu, ke ʻoua naʻa fakamafasia hamou tokotaha. Ko kimoutolu ʻe fakamoʻoni, ʻio, mo e ʻOtua foki, ki he molumalu mo totonu mo taʻemele ʻemau fakafeangai kiate kimoutolu ʻa e kau lotu. Folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e feinga ke fakapapauʻi naʻe maʻa ʻenau tō. ʻOku ou pehē pē, kau faifekau, ko ʻetau ngāue ʻoku fai he ngaahi siasi fakakolo, ʻe lava ke fakamoʻoniʻi, ʻoku ʻikai ko ʻetau ngāue ko e sio paʻanga ʻuli, ko ʻetau feinga pē ʻatautolu ke maʻu ha meʻa mei he kakai, ko ʻetau mātuʻaki fai moʻoni pē ʻoku tau falala tautolu ki he ʻOtua te ne fai hotau tauhi, tau malangaʻi e kosipeli. Ko hono tolu, naʻe tohi ʻa Paula ki Tesalonaika ke poupou kinautolu ki he moʻui anga fakaʻotua. ʻA ia ko e vahe 2 veesi 12 ia, ke mou laka ʻo taau mo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ui kimoutolu ke hū ki hono puleʻanga mo hono lāngilangi. Ko e ʻalunga ia ʻoku fiemaʻu, lolotonga fou pē ai. Ka fakaʻamu ʻa Paula ke nau hulu atu ai. ʻA ia ko e ʻalu ki he vahe 4 veesi 1 ki he 7. Pea ko e meʻa ʻe taha, kāinga, mau kole kiate kimoutolu mo e enginaki ʻa Kalaisi Sīsū, ko e ʻalunga naʻa mou maʻu meiate kimautolu, totonu ke fai ai hoʻomou laka ke hōifua ʻa e ʻOtua. ʻIo, ko e ʻalunga ʻoku mou lolotonga laka ai ni, ke fakautuutu hoʻomou hulu atu ʻi he meʻa ko ē. So ko e fakaʻamu ia. Fakautuutu hoʻomou hulu atu ʻi he laka, ʻi he hala ko ē ʻoku mou lolotonga fou ai, hala ko ē ʻoku fakahōifua ki he ʻEiki. He ʻoku mou ʻilo e anga e ngaahi fekau naʻa mau ʻatu kiate kimoutolu mei he ʻEiki ko Sīsū. He ko eni e finangalo ʻo e ʻOtua, ko homou fakamāʻoniʻoni, ʻo pehē, ke mou fakaʻehiʻehi mei he feʻauaki, ke mou ʻilo takitaha ke maʻu hono hama, hono uaifi ʻoʻona, ʻi he fai māʻoniʻoni mo e fakaalaala, ʻo ʻoua ʻe fai ha vala ʻo hangē ko e Senitaile taʻeʻilo ʻOtua, ke ʻoua naʻa ai hamou tokotaha te ne hala lotoʻapi ki hono kāinga ʻo fai kākā ʻi he meʻa ni, koeʻuhi ko e ʻEiki ia ʻoku ʻaʻana ʻa e ʻeke ki he hala meʻa pehē kotoa pē, ʻo hangē foki naʻa mau lea ai muʻa kiate kimoutolu mo fakamamafa ki ai. He talaʻehai naʻe ui kitaua ʻe he ʻOtua ki he taʻetaau, ka ke fai māʻoniʻoni. Ko ia foki, ʻilonga ia ʻoku ne anga taʻetokaʻi, ʻoku ʻikai ko e tangata ʻoku ne taʻetokaʻi, ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki foki maʻamautolu hono Laumālie ʻoʻona, ʻio, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e meʻa ki he ʻofa ki he kāingalotu, ko e ʻumaʻā ʻemau tohi atu ai kiate kimoutolu, he ko e haʻa akonekina ʻe he ʻOtua kimoutolu ke feʻofaʻaki. ʻIo, ʻoku mou fai ia foki ki he kāinga kotoa pē ʻoku ʻi Masitōnia kātoa. Ka ʻoku mau enginaki atu, kāinga, ke fakautuutu hoʻomou hulu atu ʻi he meʻa ko ia. Pea ke mou kakapa, ke mou moʻui hāunoa, pea ke takitaha fai hono lakanga, pea ke mou ngāueʻaki homou nima ʻo hangē ko ʻemau tuʻutuʻuni kiate kimoutolu. Koeʻuhi ke taau hoʻomou fakafeangai ki he kakai ʻotuaʻā, pea ke ʻoua te mou moʻui falala ki ha taha. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he naʻe ui kitautolu ke moʻui māʻoniʻoni, ko e meʻa naʻe ui kitautolu ki ai, mou ʻilo e anga e ngaahi fekau naʻa mau ʻoatu kiate kimoutolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ʻilo ia mei he Tohi Tapu, tau moʻui fai māʻoniʻoni mo fakaalaala, talaʻehai naʻe ui kitaua ʻe he ʻOtua ki he taʻetaau, ka ke fai māʻoniʻoni, veesi 7. Pea ʻikai ngata ai ka ko e ʻofa ki he kāingalotu, mou sio ko e meʻa ʻoku akonekina kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe ʻofa ʻiate kitautolu pē ka ko hono akonekina kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku pehē ʻe Paula, tonu ke mou fai ʻo hulu atu ai. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga e moʻui anga fakaʻotua ʻa e kau Kalisitiane, tautautefito ki he taimi ʻoku fakatangaʻi ai kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau tuʻu he moʻui faka-Kalisitiane. Manatuʻi ʻoku faingataʻa ʻaupito kiate kitautolu ke tau tuʻu pē, ke tau lau atu, ke tau tuli tonuhia. Ko e fakaʻamu ia ʻa Paula. Neongo hono fakatangaʻi kinautolu he moʻui faka-Kalisitiane, pea ʻoku tatau pē mo kitautolu ʻi he ʻaho ni. Mahuʻinga ke tau tuʻu maʻu he moʻui māʻoniʻoni, ko e meʻa naʻe ui kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ne fai hotau akonekina ai, pea ʻoku taau ke fakautuutu ʻetau tupu ʻi he moʻui māʻoniʻoni. ʻOku ou sio ki he ngaahi fakamamafa ko eni ngaahi ʻipiseli, fakamamafa pē moʻui māʻoniʻoni ʻa e siasi. Kāinga, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa mahuʻinga ka ko e feingaʻi ʻa e siasi ko ena ʻoku mou tauhi mo e tau ngaahi siasi, ke nau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe ʻai e lotu ko e meʻa fakamuʻangutu pē tapu mo kimoutolu, ʻosi pē pea nau hū mai nautolu ʻo fai meʻa kehe. Fakamamafaʻi ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻenau moʻui, ke nau fou he ʻalunga faka-Kalaisi ʻoku akonekina kitautolu ki ai ʻe he folofola. Ko hono fā, koeʻuhi ke nau ʻilo, ko e ʻuhinga e tohi ʻuluaki Tesalonaika ke nau ʻilo ʻa e holi ʻa Paula ke toe femātaaki mo kinautolu, neongo hono vaetuʻua kinautolu he fakatanga. Pea ʻoku ne lotu maʻu pē ki ai, ʻa ia ko e vahe 2, veesi 17 ki he 19. Lau atu pē konga ko ia, vahe 2 veesi 17 ki he 19. Pea ko kimautolu kāinga, ʻi homau vaetuʻua meiate kimoutolu, ko ʻetau femātaaki pē naʻe vaetuʻua, kae maʻu pē ʻa e loto. Kuo teʻeki ke meimei houa pea makehe atu ʻemau feinga ke mau toe femātaaki, ko e holi ka ko ha holi. Ke tau toe femātaaki, ʻa ia ko e holi ka ko ha holi, naʻa nau holi lahi ke toe femātaaki. Manatuʻi ko e fakaʻofa foki, ko e toki kamata pē ki he siasi, fakatangaʻi ʻo tuli kinautolu, tuli ai pē mei Pelea, ʻalu ai pē ki ʻAtenisi, ʻalu ai pē ki Kolinitō. Ko e mahino kia Paula pe ne moʻui ko ē siasi pe ʻikai. Ko ia naʻa mau tokanga ke ʻalu atu, ʻio ʻe au Paula ʻo ʻikai tuʻo taha pē kae tuʻo ua. Ka naʻe felei homau hala ʻe Sētane. ʻA ia, ko e meʻa foki ia te nau fakaʻamu he kiʻi siasi, pe ko e meʻa ni ʻikai ke toe foki mai ʻa Paula ke tokoni kinautolu. Pea ko e ʻuhinga ʻene tohi ke nau ʻilo, naʻa ne toutou palani ke ʻalu ka naʻe felei honau hala ʻe Sētane. Hono nima, ko e tohi ke nau ʻilo e fiemālie ʻoku maʻu ʻe Paula mo hono kaungāngāue, ʻi he foki mai ʻa Tīmote ʻo talanoa leleiʻia mai ʻenau tui, mo e ʻofa, mo ʻenau manatu ʻofa mai, ʻo nau holi ke toe sio kiate kinautolu. Kiate kinautolu kau ʻaposetolo. Pehē leva ʻe Paula, he kuo mau moʻui leva ʻo kapau ʻoku mou tuʻu maʻu ʻi he ʻEiki. ʻA ia ko e vahe 3 ē veesi 8, vahe 3 veesi 8. Ka kuo toki lava mai ʻa Tīmote meiate kimoutolu. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko, naʻe haʻu ʻa Paula ko ē ki ʻAtenisi ʻo nofo tokotaha ia ai ka ne fekau ʻa Tīmote ke foki ʻo ʻalu ʻo sio ki he kāingalotu ʻi Tesalonaika pe ʻoku nau fēfē, pe kuo nau tuʻu maʻu ʻi he tui. Pea ko e foki mai eni ʻa Tīmote ʻo aʻu mai ki Kolinitō, ʻo ne talanoa leleiʻia mai ʻenau tui, mo ʻenau ʻofa, mo ʻenau manatu ʻofa kia Paula, mo ʻenau fakaʻamu ke nau sio kia Paula mo hono kaungā fononga, ʻo hangē tofu pē ko e holi ʻa Paula mo kinautolu ke nau mamata kiate kinautolu, ke nau fanongo e meʻa ko ia, kāinga, neongo e fuʻu faingataʻa, ʻa ia ko e veesi 7 eni vahe 2, mo e mamahi naʻa mau ʻi ai. Ka naʻa mau maʻu fiemālie ʻiate kimoutolu, koeʻuhi ko hoʻomou tui, seuke, kuo mau moʻui leva, ʻo kapau ʻoku mou tuʻu maʻu ʻi he ʻEiki. Sio ko e meʻa fakafiefia taha ki he ʻaposetolo, ko ʻene fanongo ʻoku tuʻu maʻu e kau Kalisitiane ʻi he ʻEiki. Ko e meʻa naʻa ne fakaʻamu ki ai, pea ko e ʻuhinga ʻene tohi, ke ʻilo ʻe he siasi Tesalonaika ʻenau fiefia, mo ʻenau fiemālie, ʻi he ongona ʻoku nau tuʻu maʻu pē ʻi he ʻEiki. Pea fakaʻosi leva, ke fakapapauʻi kiate kinautolu e tuʻunga ʻoku ʻi ai e kau Kalisitiane kuo pekia ʻia Kalaisi, ʻo ka hokosia ʻa e ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei langi. ʻA ia ko e kiʻi konga eni ko e punakaki, tau tui kotoa pē kitautolu te tau punakaki. ʻOku ʻikai te mau loto foki ke mou mūnoa, vahe 4 veesi 13, kāinga. He meʻa ʻoku kau ki he kakai kuo mohe, ke ʻoua te mou mamahi ʻo hangē ko e kakai kehe, ʻa ia ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki. He kapau leva ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu, pehē foki ko e kakai naʻe fakamohe ko e meʻa ʻia Sīsū, ʻe ʻomi kinautolu ʻe he ʻOtua fakataha mo ia. ʻA ia, ko ʻene ʻuhinga ʻoku ʻikai ke mole e kakai ko ē kuo pekia ʻia Kalaisi. Nau mohe pē, fakamohe pē kinautolu ʻia Sīsū, ko e ʻaho ko ē ʻe toe hā mai ʻa Kalaisi, ʻe fakahā mai mo kinautolu. He ko e meʻa ni ʻoku mau tala atu, ko e folofola tonu ʻa e ʻEiki, neongo kitaua ʻe tolonga ʻo aʻusia ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki, mole ke mamaʻo haʻata muʻomuʻa ʻiate kinautolu kuo mohe. Koeʻuhi, ʻe hāʻele mei he langi ʻa e ʻEiki ʻe ia, pea ʻe ʻai ha vakavakaō, ʻa e angi ha ʻāngelo pule, mo e ifi e talupite ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ko ē ʻa Paula ke fakahā kiate kinautolu. He naʻa nau fakakaukau kinautolu naʻa kuo mole ko ē e kakai ko ē kuo pekia ʻia Kalaisi, ʻikai ke toe maʻu kinautolu. Ko e talaange ʻe Paula, ʻikai, ʻe tomuʻa toe tuʻu e kakai ko ia. Hili ia, ko kitaua ʻoku ta tolonga ʻo aʻusia, ʻe punakaki kitaua fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao ki he ʻatā, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki, pea hili ia, ke ta ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. ʻA ia, ʻoku pehē ko e ʻuhinga ʻetau punakaki ʻatautolu he fakaʻauha leva he foʻi taimi ko ia ʻa e maama motuʻa ko eni, kae ʻomi ʻa e fakatupu foʻou, mo e Selusalema foʻou, ko e ʻuhinga ʻe pehē ko ē ʻe Paula, pea hili ia, hili e hā, hili hono fakaʻauha e ngaahi meʻa motuʻa. Pea te tau nofo mo e ʻEiki maʻu ai pē ʻi he fakatupu foʻou. Ko e meʻa ia ko ē ʻe hoko ʻi heʻetau punakaki. ʻA ia, ʻoku ne hanga ʻo fakapapauʻi kiate kinautolu ko e meʻa kuo hoko ki he kakai ko ē kuo mate, pekia ʻia Kalaisi, te nau toe tuʻu fakataha mo kitautolu, pea te tau punakaki, ʻo tau nonofo mo e ʻEiki maʻu ai pē ʻo ka toe fai ʻene hāʻele mai. Ko kitautolu ko ē ʻoku kei moʻui, talanoa ki ai 1 Tesalonaika vahe 5, ko e meʻa ki he ngaahi taimi mo e kuonga ʻo e ʻaho ʻo e ʻEiki, kāinga, ko e maha ʻoku toe tohi atu. Mou ʻilo kānokano ʻe hoko mai e ʻaho ʻo e ʻEiki, hangē ko e haʻu ʻa e kaihaʻa ʻi he pō. ʻA ia, ʻoku ʻuhinga ʻe pehē haʻu ʻa e kaihaʻa ʻi he pō ke mahuʻinga ke tau teuteu maʻu ai pē. Tokanga he taimi ʻoku nau pehē, tau lelei mo tuʻumālie, fakafokifā kuo tuʻu mai ʻa mala, ʻo hangē ko e langā ki he fefine feitama, pea he ʻikai ʻaupito te nau hao. Ka talaʻehai ʻoku mou ʻi he poʻuli, kāinga, ke moʻutāmakia kimoutolu he ʻaho ko ia, ʻo hangē ha kaihaʻa. He ko e fānau kimoutolu kotoa pē ʻa e maama, mo e fānau ʻa e ʻaho. ʻOku ʻikai ʻo e pō kitaua ʻo mā e poʻuli. ʻĀua, pea ke ʻoua te ta mohe ʻo hangē ko e kakai kehe, ka ta ʻā pē ʻo fakaʻehiʻehi mei he konā. ʻA ia, hoko atu ʻene talanoa, mo ʻene fakamahino pē kiate kitautolu, ko e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu, lau ki ai ʻa e veesi 10. Kalaisi ko ē naʻe pekia koeʻuhi ko kitaua, koeʻuhi pe ʻoku ta ʻā pe ʻoku ta mohe, kehe ke ta fakataha ʻi he moʻui feangai mo ia. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻeta moʻui, ke ta fakataha ki he ʻEiki he moʻui feangai mo e ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. Pe ʻoku ta ʻā pe ʻoku ta mohe, ko e meʻa ia. ʻIo. Sai, ko e ngaahi ʻuhinga ē ʻoku fai ai e tohi, sai, ko e hā e tefitoʻi, pea tau pehē, ko e hā e tefitoʻi ʻuhinga ʻe taha. Ko e kiʻi siasi naʻe fakatangaʻi. Pea neongo hono fakatangaʻi, nau kei kātekina pē ʻe nautolu e ngaahi fakatanga, mo e ngaahi fakamamahi, pea nau hokohoko atu pē ʻenau lotu. ʻA ia ko e tohi ʻa Paula, ke poupou ki he siasi naʻe fakatangaʻi kinautolu pea kuo ongona mai ʻoku nau kei tuʻu maʻu pē ʻi he ʻEiki. Ke poupou kinautolu ʻi heʻenau tui, ke tupu fakautuutu ʻenau moʻui ʻi he anga fakaʻotua. Koeʻuhi ke ongoongolelei e kosipeli ki he kakai ko ē mei tuʻa ʻā. ʻOku ʻi ai ʻene lave ki ai, ʻi heʻetau sio ki ai he vahe 4, ko e ʻuhinga e meʻa ke nau tuʻu maʻu ke ongoongolelei e kosipeli, tautefito ki he kakai ko ē mei tuʻa ʻā kau taʻelotu, koeʻuhi ke taau hoʻomou, vahe 4 veesi 12. Ke taau hoʻomou fakafeangai ki he kakai ʻo tuʻa ʻā, pea ke ʻoua te mou moʻui falala ki ha taha. ʻA ia ko ʻene fakaʻamu ko e fakalotolahiʻi ʻo e siasi naʻe fakatangaʻi, pea kuo nau kātekina ʻa e ngaahi fakatanga, ʻo nau tuʻu maʻu pē ʻi he lotu. Ko 2 Tesalonaika leva, hili e aʻu atu ko ē tohi 1 Tesalonaika, ʻe maʻu ʻe Paula ha ongoongo ʻo kau ki ha faʻahinga naʻa nau tala tokua kuo ʻosi hoko mai ʻa e ʻaho ia ʻo e ʻEiki. ʻA ia ʻoku lau ki ai ʻa 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 2, pehē leva ʻe Paula, ke ʻoua naʻa ueʻingofua kimoutolu mei homou ʻalunga, kae ʻumaʻā ke ʻoua te mou puputuʻu ʻi ha palōfisai, pe ʻi ha lea pe tohi, neongo te nau lau ʻoku meiate kimautolu ia ʻo pehē, kuo hokosia ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko, naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau tala, naʻa nau faitohi atu ʻo tala tokua, ʻo faitohi meia Paula ʻo pehē, kuo hokosia ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. Meʻa ʻoku tau mahino kiate kitautolu, naʻe ʻi ai pē kakai naʻa nau faitohi holo e ʻaho ko ia ʻo tala ko Paula kinautolu, Ka naʻe ʻiloʻi pē ko e loi ia. He ko e fuʻu kakai ʻaho ni nau hanga ʻo fakaloiʻi e ngaahi tohi hangē ko e ngaahi ʻipiseli ko eni ʻuluaki Tīmote, ua Tīmote mo Taitusi. ʻOku pehē ʻe he kakai naʻe ʻikai ke fai ʻe Paula ia e ngaahi tohi ko ia. He ko e sio naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe Paula ia. Naʻe ʻi ai pē kakai naʻa nau fai tohi ʻi he hingoa ʻo Paula, ka naʻe ʻilo pē ʻe Paula mo e kau ʻaposetolo he muʻaki siasi, ko e kakai ko ē ʻoku loi e ngaahi meʻa ʻoku ō mo e kakai ko ia. ʻOku mahuʻinga pē mo kitautolu ke tau manatuʻi e meʻa ko ia. Sai, koeʻuhi ko e fakakaukau kuo ʻosi hoko mai e ʻaho ʻo e ʻEiki, naʻe tupu e fakapikopiko e kāingalotu ke toe fai ha ngāue. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻoku fakatokangaʻi. Koeʻuhi kuo hoko mai e ʻaho ʻo e ʻEiki ia, ko e fakakaukau ia, kuo ʻosi fakafoʻou e meʻa kotoa pē ia, ʻoku totonu ke tau kai pē kitautolu, fafanga pē kitautolu ʻe he ʻOtua. Fakapikopiko leva e niʻihi ʻikai ke nau toe ngāue kinautolu. Lau ki ai ʻa Tesalonaika vahe 3 veesi 11, he ko eni kuo mau fanongo, ʻoku ʻi ai hamou niʻihi ʻoku laka hala ʻo ʻikai te nau momoʻi ngāue maʻanautolu, ka nau makaka noa. ʻOku nau makaka ki hē mo e ka ʻoku ʻikai ke nau fai ha ngāue. Kāinga, ko e ʻuhinga meʻa ʻoku ngāue e kau Kalisitiane, tau ngāue fakapaʻanga, koeʻuhi ke tau kai. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ngāue ai. Tefito ʻuhinga pē tau kai, pehē leva ʻe Paula, tau kai, pea maʻu haʻatau vala, he ko e meʻa ē. Pea ʻai mo haʻatau ʻinasi ke vahevahe mo e kau masiva. Ko e ngaahi meʻa lalahi ia, meʻa ko e ʻuhinga tau kai, mo tau ngaahi moʻua, mo e ngaahi meʻa pehē, ko e mo tau vala, pea ʻai ha silini toe ai vahevahe mo e kau masiva. Naʻe faitohi leva ʻa Paula, ʻi he fakamahino e tuʻunga ʻo e ongo palopalema ko eni. E ongo palopalema ko eni ko e pehē eni kuo ʻosi hoko e ʻaho ʻo e ʻEiki, pea fakapikopiko ai e kakai ʻo e siasi ko ē Tesalonaika, ʻoku ʻikai te nau fie ngāue kinautolu ke maʻu meʻa ke nau kai. Naʻa mo e tohi ko eni, ko e naʻe fai pē mo ia mei Kolinitō, ʻo tonga e ngāue taʻu 1 māhina 6 ko ē ʻa Paula ai, taʻu 50 ki he 51 TS. ʻOku hoko e ongo tohi ko eni ko e ongo tohi hono ua ia ʻa Paula hili ʻene fai e tohi Kalētia. ʻA ia, ʻoku fokotuʻu ʻe heʻetau ako ʻatautolu ko e fuofua tohi naʻe fai ʻe Paula ko Kalētia. Koeʻuhi, he ʻoku tokanga Kalētia ia ki he ʻīsiu tefito ko ē naʻe tokanga ki ai e siasi ʻi he kamataʻanga. ʻA e kamu. Ko e ʻīsiu ia naʻa nau kamata ai pe ʻe kamu e kau Kalisitiane Senitaile, koeʻuhi ka nau toki maʻu e moʻui pe ʻikai. Ko e ʻīsiu ia ko ē naʻe ʻuhinga hono ui mai ko Silio Selusalema, pea ko e meʻa ʻoku tau fokotuʻu ai. Ko e tohi ko ia, ko e tohi ko ē ʻi Kolinitō, fakamolemole, ko e tohi Kalētia, ko e fuofua tohi naʻe fai ʻe Paula, ko e tohi naʻe fai ki he ngaahi siasi ko ē naʻe fokotuʻu ʻi heʻene ʻuluaki fononga fakamisinale. Mahuʻinga pē ke tau naʻe fai he taʻu 48 TS. Pehē ʻe he tokolahi ia, ko e ongo tohi ko eni Tesalonaika, ko e ongo tohi naʻe fuofua fai, he naʻe fai mei Kolinitō he nofo ʻa Paula, ka ʻoku ou tui ʻetau sio ko eni ʻatautolu ʻetau fononga ko eni ʻetau ako, ko Kalētia naʻe fuofua fai, pea toki hoko ai e fai e ongo tohi ko eni, taʻu 50 pe 51 TS naʻe fai e ʻuluaki Tesalonaika mo ua Tesalonaika. Ko e ʻuhinga leva naʻe fai e Tesalonaika, naʻe ongona ʻe Paula ʻoku kei fai pē hono fakatangaʻi ʻo e kāingalotu, pea ko ia naʻa ne tohi ke poupou mo tokoni kinautolu heʻenau kātekina ʻa e fakamamahi. ʻA ia, mei ongo tatau pē eni mo e tohi ko ē, ʻuluaki, ua Tesalonaika vahe 1 veesi 4, ko ia, naʻa mo kimautolu ʻoku mau pōlepole ʻiate kimoutolu, ʻi he ngaahi siasi ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko hoʻomou kātaki mo hoʻomou tui. Neongo e ngaahi fuʻu fakatanga ʻomoutolu mo e ngaahi mamahi ʻoku mou lolotonga fetakai. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia e tohi, ʻo poupou kiate kinautolu, fakahā ʻenau pōlepole mo ʻenau fiefia, heʻenau kātekina e fuʻu fakatanga mo e mamahi ʻoku nau lolotonga fetakai. Ko e ʻuluaki ʻuhinga ia. Ko hono ua, ʻe ʻi ai mo e faʻahinga ko ē naʻa nau lau kuo ʻosi hokosia e ʻaho ʻo e ʻEiki, ʻo fakahohaʻasi e fakakaukau ko ē ʻa e kau Kalisitiane ki he pau honau tuʻunga ʻo ka hokosia e ʻaho ko ia. Ko e ʻuhinga naʻe tohi ʻa Paula ke fakafiemālie kinautolu, ke ʻoua ʻe fakamanavaheʻi kinautolu ʻe he loi ko ia ʻo pehē kuo ʻosi hokosia ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 1 mo e 2 ʻoku pehē: Pea ko e meʻa ki he hoko mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo hotau fakatahataha kiate ia, ʻoku mau kole atu kāinga, ke ʻoua naʻa ueʻingofua kimoutolu mei homou ʻalunga. Maʻa, ke ʻoua te mou puputuʻu ʻi ha palōfisai, pe ʻi ha lea pe tohi, neongo te nau lau ʻoku meiate kimautolu ia ʻo pehē, kuo hokosia ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻOku ou pehē ko e tefitoʻi ʻuhinga lahi eni hono fai ʻo e tohi ko eni. ʻIkai ngata pē, ko e tohi ʻuluaki ko e poupou fakalotolahi pē ki he siʻi kau kakai ne fakatangaʻi. Ko e tohi hono ua eni, mahino ʻaupito pē ko e toe poupou pē ki he kakai ne ʻosi fakatangaʻi. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻi heni, ko e mahino kiate kitautolu, Naʻe ʻi ai mo e palopalema ʻe taha ia, ko e pehē ʻe he kakai kuo ʻosi hokosia e ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻA ia ko e tefitoʻi ʻuhinga ia ʻo 2 Tesalonaika. Ko e fakatonutonu e maʻuhala ko ia ko e pehē kuo ʻosi hoko mai ʻa e ʻEiki. Mahino ʻaupito pē kiate kitautolu, ko e ngaahi meʻa ko eni, ʻe fakamatala leva ʻa Paula ki he hokohoko e ngaahi meʻa ko ē ʻe fai, ʻe hoko atu ko ē 2 Tesalonaika vahe 2. Ke ʻoua naʻa fakahekea kimoutolu ʻe ha tokotaha ʻi ha anga ʻe taha, he ʻoku ʻoua pē ia ke motuʻa hoko ʻa e fuʻu fakaholomui, pea mo e fakapū mai ʻo e tangata ko Malakilao, ko e fānautama ʻa Mala ko Fakafili. ʻA ia ʻilonga ha ʻotua ʻoku lau ko e ʻotua, pe ha meʻa ʻoku fai ki ai ʻa e lotu, ʻoku ne fakafekākeʻi hake ki ai. ʻIo, ʻoku ne mātuʻaki hū ki he potu tapu ʻo e ʻOtua ʻo ne nofo ai, ʻo ne fakahāhā ia ko e ʻOtua. ʻA ia, ko e ongo meʻa lalahi ʻe ua ʻoku pehē ʻe Paula ʻe tomuʻa hoko. Ko e fuʻu fakaholomui, ʻoku ou ongoʻi au ko hotau kuonga, ʻoku hoko e fuʻu fakaholomui, mo e sio pē ko hono tali fakasōtoma, hū mai mo e feʻauaki, hū mai ai mo e inu kava mālohi, hū mai mo e ngaahi fakalusa kehekehe ki he siasi. Ko e fuʻu fakaholomui ia. So kuo aʻu ia ki he Tuʻi Tapu, kuo ne tali ʻe ia e fakasōtoma, neongo ʻoku teʻeki ai ke tali ʻe he Siasi Katolika Loma, ka ʻoku mahino foki, ko e mafai ʻo e Tuʻi Tapu, ʻoku nau pehē, ko e mafai pē ʻoku nau fakaongo ki ai, ʻoku ʻikai ke nau toe fakatahaʻi nautolu ha meʻa he tala pē Tuʻi Tapu e meʻa ke tui ki ai e siasi. ʻA ia, ko e fuʻu fakaholomui ia, holomui e kakai mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou ongoʻi ko e meʻa ʻoku hoko hotau kuonga. Ko e fuʻu fakaholomui eni, pea ʻikai ngata ai, ko e meʻa pē ʻoku toe ke hoko mai, ko e hoko mai e tangata ko Malakilao. ʻA ia, ʻe haʻu e tangata ko ē ʻo lau ko e ʻOtua ia. Sai. ʻOku talamai ʻe Paula kiate kitautolu, naʻa mo eni, ʻoku ngāngāue hono misiteli ʻo e Malakilao. Ka ko e ʻoua pē ke hiki ʻa e tokotaha ʻoku pukepuke, pea ʻe fakahū mai ʻa Malakilao, ʻa ia ʻe tāmateʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū ʻaki ʻa e mānava ʻo hono fofonga, pea fakaʻauha ʻaki ʻa e fotuaki ʻo ʻene hoko mai. ʻA ia, ʻe hā fakataha mai pē tangata ko Malakilao, mo e hā mai ʻa Sīsū ʻo ne fakaʻauha ai pē tangata ko ia. Ko e meʻa ʻoku tau lolotonga aʻusia he taimi ni, ko e ngāngāue ʻa e misiteli ʻo e Malakilao. Sai, ko e ʻuhinga e Malakilao, ʻi hono malaki ʻa e lao ko ē naʻe fokotuʻu ki he ʻOtua ʻa kitautolu. ʻE ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ke tangata mo fefine. Pea ko e mali, ko e mali ʻa e tangata ʻe taha ki he fefine ʻe taha, naʻa fefuakavaʻaki ke fetauhiʻaki, kae toki fakamāvae ʻe he mate. Ko eni kuo haʻu e kuonga ni ia, ʻo nau fakaʻikaiʻi nautolu ʻa e lao ko ē naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, pehē leva nautolu ia tangata mo e tangata, fefine mo e fefine, tangata mo e manu, ʻalu eni ki ai e toʻu tangata. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻikai ke pehē ko e tangata mo e fefine naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, ʻoku toki fili pē ʻe kita ia, pe ʻoku te tangata, pe ʻoku te fefine, pe ʻi ai mo e fakaleiti, mo e ngaahi meʻa pehē. Sio, ʻa ia ko e laumālie eni ʻo Malakilao, ʻoku ngāngāue ʻi hotau lotolotonga. Ko e toe pē ke fakahā mai e tangata, pea ʻe fakaʻauha ia ʻe Sīsū heʻene fotuaki mai. ʻA ia ʻoku tau ʻilo, he ʻikai ke toe ʻi ai hano taimi ʻona ʻo Malakilao ke ne fai holo ʻa e ngāue, ko ʻene ngāue eni ʻoku fai he taimi ni, he fuʻu laumālie ko eni Malakilao. Hangē mou sio ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku tuʻu he ʻaho ni, e polotesi ko eni ʻoku fai koeʻuhi ko ʻIsileli. ʻOku fakafepaki tuʻa māmani ia ko e Malakilao ē, koeʻuhi ko e kakai ē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku talamai ko ia te ne fakamalaʻia e kakai ʻa e ʻOtua ʻe fakamalaʻiaʻi. Ko ia te ne fakamonūʻia e kakai ʻa e ʻOtua ʻe fakamonūʻia. Sio, pea ʻoku hanga leva ʻe he kakai ko eni, ko e fuʻu laumālie Malakilao, nau malaki ʻe nautolu ia e fakamonūʻia ko ē ʻo māmani fakafou mai hako ʻo ʻEpalahame. ʻA ia, ko e ʻuhinga pē ʻeku lau ki ai, ʻoku ou tui ko e kuonga ʻo tautolu, ko e kuonga ia ko ē ʻoku tau nofo ai he ngaahi meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, tau sio ki he fuʻu fakaholomui, teʻeki ai ke ʻi ai ha kuonga ʻe tali ai e fakasōtoma, mo e fakalusa, mo e angahala he siasi ka ko e kuonga ʻo tautolu. Kuonga ʻo tautolu tali ai e angahala ʻi he siasi. ʻA ia ko e fuʻu fakaholomui ia ʻoku lau ki ai ʻa Paula, pea mo e ngāngāue e laumālie ʻo Malakilao. Pea naʻe fakaʻosi, naʻe fai leva e tohi ko eni, ko e fakaʻuhinga fakaʻosi ia ko e akonekina ʻa e kakai ʻo e siasi ki he anga ʻo ʻenau fakafekauʻaki kinautolu mo e faʻahinga ʻo fakapikopiko ko ē taʻengāue. Neongo ko e lau ena ʻa Paula, ko e 2 Tesalonaika vahe 3, ʻoku ʻi ai e ngaahi veesi ko eni, pea ko eni kāinga. ʻOku mau fekau atu he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ʻilonga ha kāinga ʻe laka hala ʻo makehe mo e tuʻutuʻuni naʻa nau maʻu meiate kimautolu, pea mou fakaʻehiʻehi mei ai. Kaeʻumaʻā, lolotonga ʻemau ʻiate kimoutolu, ko eni e fekau naʻa mau tuku atu. Ka ʻikai fie ngāue ha taha, pea ʻoua foki ke ne kai. He ko eni kuo mau fanongo ʻoku ʻi ai hamou niʻihi ʻoku laka hala, ʻo ʻikai te nau momoʻi ngāue maʻanautolu, ka nau makakanoa. Ka ʻoku mau fekau mo enginaki ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he ʻalā kakai pehē, ke nau ngāue hāunoa, ke kai siʻanau mā totonu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko hoʻomou sio ko e ʻuhinga ē. Nau laka hala kinautolu. Naʻe hanga ʻe Paula mo meʻa ʻo tā e sīpinga lolotonga ʻenau nofo ai, naʻa nau ngāue ʻaho, naʻa nau malanga ʻaho, ka nau ngāue poʻuli, ʻe maʻu ha paʻanga. Ka ko eni ko e kakai ni ʻoku ʻikai ke nau momoʻi ngāue, ʻoku nau makaka noa. Pea ko e fekau ki he kakai pehē ke nau ngāue, ke ʻi ai haʻanau meʻakai. He ko e ʻuhinga pē ʻoku tau ngāue Kalisitiane, ke ʻi ai haʻatau meʻakai. ʻA ia, ka tau pau tau pehē, ko e hā e tefitoʻi ʻuhinga lahi fai e tohi ko eni, e tohi ki e 2 Tesalonaika, ko e ʻuhinga lahi, ko e pehē ʻe ha niʻihi, kuo ʻosi hokosia e ʻaho ʻo e ʻEiki. Naʻe tohi ʻa Paula ke fakamahino, ʻoku teʻeki ai. ʻE hoko e fuʻu fakaholomui, pea hoko mai mo e tangata ko Malakilao, pea hā mai mo Sīsū Kalaisi ʻo ne hanga fakaʻauha e tangata ko ia. Pea hoko atu ai ʻetau punakaki mo e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau lau ki ai, ʻi he 1 Tesalonaika vahe 1. ʻA ia ko e tefitoʻi ʻuhinga ia ʻo e, tefitoʻi ʻuhinga ko e tohi ko e 1 Tesalonaika naʻa tau lau ki ai ʻanenai, ko e poupou e siʻi faʻahinga naʻe fakatangaʻi kinautolu ka nau kātekina. ʻEiki, mau fakamālō atu kiate koe. Ongo kiʻi tohi ko eni, tauange ke na hoko ko e fakalotolahi mo e poupou kiate kimautolu ke mau fononga ʻi he tui. Mau fakahinohino kimautolu ʻe tō mafimafi ongo tohi, ke kātaki mamahi ʻi he lotu, ngaahi faingataʻa kehekehe mo e ngaahi fakatanga. Hoko pē homau kuonga ni. ʻA kimautolu, mau tuʻu he folofola ʻa e ʻAfiona, ha mau fakatangaʻi mo hono lauʻikoviʻi kimautolu. Mai muʻa e kātaki ko eni ʻa Tesalonaika, ke mau fai ʻaki ia ʻi he haʻohaʻonga e fuʻu kakai ko eni. ʻO mau ʻilo, ʻoku tuʻunuku mai hoʻo fakamaau, te ke toki fai ai e totongi totonu kiate kinautolu homau kau fakatanga, ko e tautea ʻo e kakai naʻe taʻefiefakaongo ki he kosipeli. Pehē, ʻemau nofo ʻamanaki ki he toe hoko mai ʻa hoʻo ʻAfio mo ʻemau fakatahataha kiate koe, mau punakaki ʻo nofo mo e ʻAfiona. Mau kole ʻe tō mafimafi ʻEiki ke taʻofi kimautolu mei heʻemau kau he fuʻu fakaholomui ko eni ʻoku lolotonga hoko he siasi. Pea ke ʻaloʻofa muʻa ʻo maluʻi kimautolu mei he laumālie ko eni e misiteli ʻo Malakilao, ʻa eni ʻoku ngāngāue ʻi homau lotolotonga, ke malaki ʻa e lao ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua, ʻa ē ʻoku fakahinohino ʻe hoʻo folofola. Mau kole ke ke tokoni mai muʻa ʻe ʻOtua, taʻofi tuʻu kimautolu ke ʻoua naʻa mau kau ai. Ke fakalāngilangiʻi ho huafa ʻemau ngaahi meʻa, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ia ʻoku